Oko kore, ke o whakamalo atu, he tala whakatapu kakato ai whonua. Kai ata, ke o lawe atu, ki e kakai i tau olunga o Miss Ha'apai Masani. Kono kake i, nei ngauhi ia me he limo tā singa. Nei tuwhi, mo tā naki, i ne whanga kui, me mata whanga o nuanga, mo one one siliva. Pea lanu i he vai ko tō sio, pe tau aki i api ko molaya. Nei toki o mai i he ne whangawha e, o tui whakaholoholo, pea tongi whakatapa ki lalo. Kai loto maalie, hono sino e kake i, o kutongi leisi, aki e limo tā singa pe. Ko hono no loto, to e ngauhi pe me he limo tā singa, pea ave aki e lo akau kie, nai tā me api ko haatou. Pea taulani o whakatoka e mata whanga o ikalahi. Pea lanu me he vai ko haahau, pe toki filohi e he kau whewhine. Hono vesa, nai ngauhi pe me he limo tā singa o tui whakaholoholo. Ko hono teki, nai ngauhi me he pulu, me tori, me he niu kafa, o e api ko haatou, e ne whangawha e, ke ne whaka mani aki. Ko hoku kake i tau olunga ia, kia pō katoa ngā. Ko ne whasi tau olunga, si leo e peau, o e mae mua la a kuonga whanua ko Queen Charlotte Tolu. Ladies and gentlemen, please welcome contestant number 9, Miss Ha'apai Masani, Fipe Latai Holeva Finau.
Ladies and gentlemen, contestant number 9, Miss Ha'apai Masani, Fipela Tai Oleva Finau.